Yawm yij thiab niam dab laug nkawd nyiag sib dav, yog ib zaj me neej neeg tham tuaj ntawm ib tug tij laug. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus thiab. Nyob rau zaj me neej neeg ntawm no, kuv yuav tham ncaj qha mus rau txoj niag kev sib daj sib deev. Es yog hais tias koj yog ib tug neeg coj tus tsim txiaj, koj tsis nyiam piav pem txog cov lus ntawm no, ces koj ho tawm mus mloog nyob rau lwm zaj xwb nawb mog. Ho yog koj xav hais tias tsuas yog ib co lus lom zem laug lub caij lub nyoog rau peb txhua leej txhua tus xwb, ces kuv yuav coj caw koj los nrog kuv mus koom zaj me neej neeg ntawm no thaum pib kom txog ntua rau thaum xaus, es seb kuv ho yuav coj nej muaj pib thiab muaj xaus zoo li cas. Tus me tij laug ntawm no, koj kuj hais tias, kuv lub neej ces kuj yog ib lub neej uas tu tu siab thiab liam liam qias. Tab sis txawm li cas los hnub no kuv lub niag neej twb liam sim tag lawm, ces kuv vam thiab cia siab tias kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej yuav rub lub siab ntuj ntev los koom kuv zaj me neej neeg ntawm no. Nyob rau zaj ntawm no kuj yog ib zaj sib daj sib deev xwb. Es yog hais tias kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg yog nej leej twg tsis nyiam los kuv yeej tsis xav li cas rau nej thiab. Vim hais tias kuv lub neej yeej mus raws li no lawm ces kuv yuav tham raws li kuv lub neej xwb, ces nej ho zam txim pub rau kuv thiab nawb mog. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau yug peb cov nus muag yog muaj plaub leeg, ob leeg tub ob leeg ntxhais. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txawj txawj yug tas zog. Tiam sis nyob rau ntawm kuv tus kheej ces kuv yog thawj thawj tug me nyuam ntawm kuv niam thiab kuv txiv. Ho tus muam uas nim no mus yuav txiv ntawd ces nws kuj yog kuv ib tug muam yau kiag kuv xwb, ces kuv kuj yog nws ib tug me dab laug. Lub sij hawm thaum nws tseem yog ib tug hluas nkauj nyob, nws kuj tau tham hluas nraug coob coob kawg thiab. Kuv tus muam nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj nyob rau peb lub zos no. Lub sij hawm ntawd leej twg los yeej nyiam, leej twg los yeej qhuas. Ces thaum no ces kuv tus yawm yij nws txawm, nws yeej tham tau nws ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm, tiam sis mas lawv cav thiab lawv qhuas kuv tus muam heev. Thaum no ces nws kuj yog ib tug neeg uas zoo nraug thiab, ces nws thiaj li tau tuaj tham kuv tus muam. Nkawd sib tham tau ob peb nyuag hnub xwb ces nkawd txawm sib yuav. Lub sij hawm ntawd ces kuv kuj tsis paub tau hais tias kuv tus yawm yij ntawd los nws kuj tham tau tus hluas nkauj uas yog tias kuv tus poj niam niaj hnub no kuv yuav thiab. Thaum no ces kuv mus tham ob nyuag lo, ces kuv txawm nrog nws nyob thiab nyob, ces kuv txawm thab nws, ces wb txawm nim no muaj txoj niag kev hlub. Thaum no ces nws niam thiab nws txiv lawv cia li nthe. Nthe ces kuv ua tsis tau li cas, kuv thiaj li tau coj nws coj los yuav. Thaum kuv coj nws los yuav ces kuv yeej tsis xav yuav nws li, vim hais tias kuv tus poj niam ntawm no nws tau tau hauj lwm. Thaum no ces coj los txog ntua tsev, peb tag kis peb ua tshoob, kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd tuaj ua cas, kuv tus yawm yij thiab kuv tus me poj niam ntawd ces nkawd ces txawm luag ntxhov ntxhi ua ke xwb. Kuv txawm xav zoj hais tias ua cas zoo nkaus li txawv txawv tas zog. Ces thaum no ces kuv tus muam los nws yeej tsis qhia thiab, ces kuv los yeej tsis paub. Thaum no ces kuv xav tias tej zaum nkawd yog niam dab laug thiab nim no yawm yij lawm, es thiaj li luag xwb. Lub sij hawm txawm dhau los mus peb los kuj yog hais tias khwv khwv, tsuas yog hais tias mus pw nyob rau nram tej pob kws ntau xwb. Lub sij hawm ntawd mas peb tseem ua pob kws yuav nyiaj na, mas peb ua tej pob kws mas ua ntau ntau tshaj plaws. Ib khub khua no ces ua tsawg tshaj plaws twb yog 1 hais taj tawm mus rau 2 hais taj ntawd. Ces peb daim teb mas ntais pob kws tsheej hli thiaj li mus txog rau puag nram qab teb xwb. Ib lub tsev uas yog tias ib daim teb no mas nws ua ob lub tsev teb. Peb cov teb ces nws kuj ntau ntau tshaj plaws li. Thaum no nyob rau lub xyoo no kuv tus muam los kuj mus yuav txiv lawm, kuv los kuj yuav poj niam lawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj ua teb ntau ntau tshaj plaws li, vim nkawd tsis paub hais tias kuv tus muam los nws yuav mus yuav txiv. Thaum no ces wb txawm sib yuav los tau li ob peb lub hlis ntawd, wb los kuj tsis tau muaj me nyuam thiab, wb tus muam nkawd los kuj tsis tau muaj thiab. Ces peb tuaj mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv tus muam nkawd tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntais pob kws ces peb kuj sawv daws ntais. Peb sawv daws ntais ces ib hnub mam li los txog rau pem nram qab teb. Thaum no nyob rau lub xyoo no ua cas pob kws zoo zoo nqi heev li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais rau kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd hais tias, yog nkawd nyiam ua thiab no ces kuv niam nkawd yuav tu ib qho rau nkawd ua, ho yog nkawd tsis nyiam no ces kav liam puam chawj. Thaum no ces kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd hais tias nkawd los tsis txhob khwv thiab, ces li cas los tu los tu, tu ib qho rau nkawd ua es nkawd thiaj li tau nyiaj siv. Lub sij hawm ntawd ces thiaj li tau tu tau ib qho niag teb rau kuv tus muam nkawd ua teb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias teb no ntau ces nkawd los laus lawm thiab, nyias mus ua nyias neej tag lawm ces twb tsis zoo sib txib lawm ces kuv niam nkawd kuj tsis kam ua ntau ntau lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tu tau ib qho rau kuv tus poj niam wb thiab. Ces peb sawv daws txawm los mus ua teb nyob ua ke xwb. Nyias mus ua nyias thaj, tab sis mas tsaus ntuj sawv ntxov ces peb pheej los nyob ua ke. Peb pheej los nyob ua ke li ntawd ces kuv pom tau tias o, zoo nkaus li tsis tshua zoo saib pes tsawg. Ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias kuv yuav mus ua ib lub tsev teb rau ntawm wb daim teb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias ua los ua. Thaum no ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd saib zoj ua cas wb mus ua tsev teb lawm. Ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd thiaj li tau mus ua nkawd lub tsev teb thiab. Thaum no ces peb nyias mus ua nyias teb. Tsaus ntuj peb yeej tseem los noj ua ke, tiam sis mas tsaus ntuj nyias mam mus pw nyias lawm xwb. Lub sij hawm txawm dhau plaws qhov niag no los mus rau ib nyuag ntu tom qab xwb, kuv tus poj niam txawm los xeeb tau kuv ib qho niag me nyuam rau hauv plab ces nws sab sab tshaj plaws li. Thaum no ces pheej cia nws pw nyob rau tsev teb ntau xwb. Ces peb mus ua teb ces kuv niag yawm yij txawm tias cas niam dab laug tsis tuaj na. Thaum no ces kuv txawm tias twb yog hais tias muaj ib plab me nyuam ces sab sab ces pheej tsis tuaj xwb. Ces yawm yij txawm hais tias ua ntawd mas yawm yij nquag nquag nug kuv tus me poj niam tas zog. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus poj niam tau nyob rau pem teb, ces kuv tau los mus ev txhuv ces yawm yij nyob. Yawm yij nyob ces nim no kuv tus muam los nws kuj muaj hauj lwm los mus thiab, ces kuj tsis nco qab xav ntau yam thiab ces nyias txawm los mus nyias tag lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij saib zoj ua cas peb los mus tsev tag lawm. Ces yawm yij thiaj li tau mus hais rau kuv tus poj niam hais tias kom kuv tus me poj niam uas yog niam dab laug ntawd cia li muab rau niam Tsoob xwb xwb. Ces nws hais tias nim no li cas los nws twb los nim no nkawd twb los yuav ob nus muag lawm sib sib ze tas zog, txawm li cas los kom yawm yij txhob ua li ntawd rau nws no. Los yawm yij hais tias yawm yij tsis kam li, vim tias thaum ib hluas mas yawm yij yeej tham nws zoo zoo tas zog. Nws yeej yog ib tug neeg tau tau hauj lwm es muab muab rau yawm yij Tsoob, es hnub no ces kom cia li muab rau yawm yij Tsoob xwb. Thaum no ces nim no niam dab laug uas yog kuv tus poj niam ntawd kuj tsis paub hais cas, ces nws hais tias nws tsis kam los yawm yij hais tias nim no yav tag los thaum tseem yog nkauj nraug es twb kam, ces nim no zaum no kom kav tsij kam xwb, lub niag qhov qub ces ua tsawg zaus los yeej zoo li qub xwb, twb tsis yog mam xeem tho tshiab lawm. Thaum no ces nim no yawm yij txawm hais ntau ntau rau kuv tus me poj niam, yawm yij txawm tau hais tias, ces yawm yij txawm tias yog tsis kam ces yuav qhia rau dab laug xwb xwb li. Ces thaum no kuv tus poj niam los nws kuj tsis paub hais cas, nws hais tias li cas nws tsis kam xwb. Ces yawm yij hais tias yog tsis kam ces yawm yij yuav qhia hais tias thaum hluas nkauj hluas nraug nkawd muaj txoj kev hlub zoo li cas. Thaum no ces kuv tus poj niam los nws tseem ib plab me nyuam thiab ces nws cia li kam rau tus yawm yij ntawm no. Ces thaum no kuv tus me poj niam txawm muab kiag nws lub me ncuav Hmoob ntawd rau tus txiv neej ntawm no ua lawm. Thaum no nws tseem ib plab me nyuam uas yog rau xya hli ntawd thiab. Ces tus yawm yij ntawd rau rau siab muab kuv tus me poj niam ua tag, ces nws kuj tau rov qab los rau pem nws lub tsev teb. Ces kuv los kuj tsis qab siab rau kuv tus me poj niam thiab, ces kuv kuj lawv qab tuaj txog rau nram teb dua. Kuv tuaj txog kuv tus me poj niam yeej tsis hais ib lo li cas rau kuv thiab. Thaum no ces nws txawm nyob tib tug me ntsoos tsho, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Koj niam, ua cas koj nyob tib tug nkees nkees, koj puas mob qhov twg? Kuv tus me poj niam txawm teb luag ntxhi rau kuv hais tias, Twb tsis mob, kuv ntshai tsam koj tuaj tsis tau, kuv tsis tau luag pw xwb. Thaum no kuv txawm hais rau hais tias, Txhob ntshai, kuv twb los lawm, kuv twb rov qab tuaj txog lawm ces nim no koj puas tau noj hmo na? Ces kuv tus me poj niam txawm tias nws twb noj lawm, ces kuv tias kuv los noj lawm thiab, ces wb cia li pw xwb. Wb pw, ces kuv tus me poj niam uas yog hais tias muaj ib plab me nyuam ntawm no mas yus yeej hlub hlub yus tus me nyuam nyob rau hauv plab tas zog, yus yeej tsis tshua lam nrog nws pw lawm. Ces thaum no ces kuv tus me poj niam ntawm no nws txawm nim no pw tib tug niag zoo cas, ces kuv saib tib tug me ntxim ntxim hlub. Ces kuv txawm hais tias kom cia kuv ua. Thaum no ces kuv txawm cev loo tes los muab nws puag kiag rau xub ntiag. Ces nws txawm cheem kuv hais tias kav liam txhob ua. Ces kuv txawm mloog lus thiab ces kuv txawm tias ua ntawd. Ces kuv thiaj li tsis ua kuv tus me poj niam nyob rau zaum no. Ces kuv tus poj niam wb txawm nyob rau nram teb pob kws uas yog tias cog pob kws tag lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces wb txawm los mus nyob rau pem vaj pem tsev ib nyuag ntu mam li rov qab tuaj tua nroj pob kws. Ces twb txog caij kuv tus me poj niam los so lub sij hawm ntawd. Ces kuv tus me poj niam los so tag nrho xwb ces wb maj maj ntes pob kws. Thaum no peb cov pob kws los twb loj loj, twb pib yuav rov qab ntes pob kws dua lawm. Yuav rov qab noj lub tsiab peb caug ntawd dua, ces thaum no ces wb txawm los mus pw nyob rau nram tej pob kws ntau xwb. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus me poj niam wb ntes pob kws ces wb yeej ntes tsis yeej li na, vim tias wb cov pob kws ntawd no mas wb cog ntxov ntxov ces lawv ntes ntxov ntxov tas zog. Thaum no ces wb ntes pob kws tas li xwb. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces kuv txawm tias sab sab tas zog li ces cia kuv rov qab mus rau pem tsev, es kuv mus yuav li ib ob lus nqaij tuaj rau kuv tus me poj niam peb noj, rau qhov hais tias nws los kuj muaj me nyuam mos thiab ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi rau nws noj, es tsam ces mis tsis muaj kua no. Thaum no ces kuv txawm tau hais li ntawd rau kuv tus me poj niam, ces nws hais tias ua ntawd. Ho kuv tus muam los nws yeej muaj qaib muaj npua, muaj nyuj muaj twm nyob rau pem vaj pem tsev, ces nws yeej caij tsheb cav, nws yeej los mus nws txhua txhua hmo li, pheej cia nws yawm yij pw nyob rau nram teb xwb. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv los muaj muaj hauj lwm thiab. Kuv niam kuj yog ib tug niam uas txawj txawj ua neeb kawg li, ces thaum no ces kuv niam kuj mus ua neeb nyob rau pem zej pem zos lawm. Ces kuv tsis nco qab paub hais tias kuv tus muam tsis nyob thiab, ces kuv txawm hais rau kuv tus me poj niam hais tias, li cas los koj kav tsij nyob xwb ces kuv mus pem tsev, yog hais tias ib chim kuv tuaj tau no ces kuv tuaj, kuv tuaj tsis tau ces kuv tsis tuaj lawm. Thaum no ces kuv tus poj niam hais tias ua ntawd, ces kuv tus poj niam txawm nyob. Ces kuv tus me poj niam txawm nyob tau ib nyuag ntu tom qab xwb, uas yog tias dhau li no lub sij hawm ntawd xwb, ces kuv tsis nco qab faj ces kuv pheej cia kuv tus poj niam nyob rau qhov hais tias kuv mas maj maj los mus rau pem vaj pem tsev, muaj kwv muaj tij, muaj mob muaj nkeeg, muaj kwv muaj tij xiam lauj. Ces lub niag caij ntawd maj maj ces pheej cia yuav niam tub pw nyob rau nram teb. Nyob rau ib hnub ntawd ces peb txawm muaj ib tug tij laug nws xiam nyob rau pem zos. Thaum no ces kuv txawm los mus saib kuv tus tij laug lawm. Ces wb maj maj tas zog tsis muaj leej twg zov pob kws thiab ces pheej cia kuv tus me poj niam nyob. Ces kuv tus yawm yij ntawd nws cia li rov qab los nrog kuv tus me poj niam pw dua. Ces kuv tus me poj niam nws tsis kam na, nws hais tias nws muaj txiv lawm. Lawv yawm yij hais tias thaum hluas nkauj hluas nraug yawg sib ua lawm ces kom nim no los kom kav tsij muab rau yawm yij ua no. Yog tias tsis kam thaum twg ces yawm yij yuav qhia rau kuv xwb, qhia kom nws tsis tau ib lub niag neej zoo ua li thiab. Mas kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd sib qawm los ua lub niag neej mas nkawd txom nyem tshaj wb os. Nkawd txom nyem dua ces yawm yij tig ntshaw txog kuv tus me poj niam wb lub neej. Vim hais tias kuv tus me poj niam no mas nws niam thiab nws txiv lawv lub neej kuj xwm teb xwm chaw, ces thaum wb sib yuav los lawv kuj phij cuam raws siab xav rau wb thiab. Ho kuv tus muam no ces peb lub neej txom txom nyem tas zog, yog hais tias kuv tus muam zoo nkauj xwb. Ces thaum no ces wb sib yuav tau ces wb lub neej txawm muaj nyiaj ces kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd txawm txom txom nyem tas zog lawm. Thaum no ces yawm yij tsuas yog ntshaw qhov muaj nyiaj nkaus xwb, yawm yij yeej tsis xav dab tsi li. Thaum no ces yawm yij txawm nim no los nrog kuv tus me poj niam pw ces kuv tus poj niam tsis kam los nws pheej hais li ntawd. Pheej hais tias tsis kam thaum twg ces yuav qhia rau kuv xwb. Ces kuv tus me poj niam nws pheej kam rau tus yawm yij no ua ntu zus los mus. Ces kuv tus me poj niam los yeej tsis qhia kuv thiab, ces ua mus ua tuaj ces kuv tus poj niam cia li swm niag yawm yij no, cia li xav nrog niag yawm yij no sib do tas li lawm xwb. Muaj ib hnub kuv tuaj txog rau nram teb, kuv txawm hais rau kuv tus me poj niam hais tias, nws nyob tau peb hnub no es kuv mus koom kwv koom tij tau peb hnub no es nws puas laj nyob. Nws kuj hais tias nws kuj tsis laj thiab. Thaum no tsaus ntuj ces wb txawm nce txaj pw. Ces kuv txawm nce txaj mus nim no nrog kuv tus me poj niam pw, ces kuv txawm nrog nws ua txij ua nkawm. Ua cas thwm loo nram kuv tus me poj niam lub me niam tais ces tib lub me ntub ntsuav xwb. Ces kuv txawm hais rau kuv tus me poj niam hais tias, koj niam, ua cas zoo nkaus li kuv twb tsis tau nrog koj pw thiab ua cas koj nkaus ntsej ntsuav li koj xwb na? Peb poj niam nyob los yog hais tias txiv neej nyob es yog hais tias thaum uas nim no nws tab tom nrog txiv neej pw tas ces nws lub qhov ntawd yeej muaj tus txiv neej cov phem ces yeej ua rau no yus tus txiv neej ntawm no yeej hnov tau hais tias yus tus poj niam yeej txawv txawv tas zog, yeej yuav tsum yog nyuam qhuav sib ua tag xwb. Ces kuv txawm nug kuv tus poj niam tsij tsij ces kuv tus poj niam tsis qhia tsis kam teb li, nws tsuas yog hais tias tsuas yog nws loo qhaum los yog hais tias nws coj khaub ncaws dawb me me xwb. Thaum no ces kuv txawm muab nws ua tsuag tsuag tag nrho ces kuv txawm tias kav liam. Ces kuv pheej ntsia kuv tus me poj niam txawv txawv tas zog. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuv txawm mus yos nas yos noog lawm. Ces tus yawm yij txawm rov qab los nrog kuv tus poj niam pw nyob rau tim teb. Nws los muab kuv tus me poj niam nrog nws pw ces kuv tus me poj niam thiab nkawd ces luag ntxhawv ntxhi xwb ntag. Thaum no ces kuv mus rau tim nim no ntug teb, ces nkawd txawm sib ua sib ua tag ces kuv rov qab los txog ces kuv los nrog kuv tus me poj niam pw ua cas pob tes nkaus ntsuav xwb thiab. Ces kuv txawm xav zoj hais tias ab kav liam puas chawj, cia kuv tus poj niam txawv txawv tas zog li ces cia kuv tiv tas mus tom ntej seb nws yuav zoo cas. Ces kuv txawm tiv tas kuv tus poj niam na, thaum no ces kuv txawm xav zoj hais tias kuv tus poj niam txawv txawv tas zog ces cia kuv tiv tas seb zoo cas. Thaum no ces yus lub neej los pheej cia poj niam pw nyob rau nram teb ntau thiab ces poj niam thiaj li tsis tsim txiaj li no lawm. Thaum no ces kuv tus poj niam txawm nyob rau nram teb ces kuv txawm dag tias kuv los mus rau pem tsev. Ces kuv dhau plaws rau pem ntug teb no xwb ces kuv twb rov qab khiav tuaj mus nkaum nyob rau ntawm ntug teb. Thaum no kuv nkaum ntev tas zog, lub sij hawm ntawd twb yuav nim no tsaus ntuj tiag tiag lawm. Ua cas kuv twb xav zoj hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi kuv twb yuav tawm los mus ua cas cia li pom kiag niag yawm yij kwv ib rab phom thiab cia li tuaj mus tub tawm tub tawm tim ib daim teb lawm. Ces kuv mam ntsia ntsoov ua cas cia li nkag nplog rau hauv tsev teb. Ces nws cia li tuaj nyob ntev ces kuv tus me poj niam ua hmo rau nkawd noj tag. Ces thaum no ces nkawd cia li pw na. Ces kuv los nyob thaum uas lub ntuj tsaus lawm ces yus zoo los nyob ze ze lawm. Thaum no ces kuv los nyob ntawd, Ua cas tus yawm yij thiab kuv tus me poj niam nkawd ces sib thab sib thab ces cia li qaug lawm rau saum txaj, es kuv tus me nyuam tsaug zog lawm ces cia li muab ntxias pw rau ib sab xwb. Ces thaum no yawm yij cia li npog luas saum toj, ces kuv twb los nyiag hu xov tooj rau cov niag kwv tij pem zos kom lawv cia li tuaj lawm. Ces lawv kuj tuaj li ob peb leeg thiab, ces thaum no ces tuaj txog lawv yeej tseem sib do na, sib ua sib ua, sib do mas heev tas zog. Thaum no ces kuv yeej xav tias cas kuv tus poj niam yuav liam qias tag npaum li no. Zaum no ces ntshe yus ces ntshe yuav kawg ua zej nrauj ib tom li. Nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom ziag thaj tsam li 8 moos ntawd, ces thaum no ces nkawd txawm nim no sib ua li ntawd tag ces peb los kuj nyob twj ywm tos thiab. Peb cov kwv tij txawm zaum pliag liab vog tos, tos thaum twg uas nkawd rov qab sib ua dua mas peb mam li ntes. Ces nkawd txawm pw ntsiag to txog li ntawm 1 2 moos ntawd ces rov qab nce los tshawb dua. Thaum no ces nkawd tshawb ces nkawd hle ris hle tsho liab qab tag mas tsuas hnov kuv tus me poj niam mas ib ib ab ab hauv tuaj. Ho nws los tsuas hnov ib ib ab ab hauv tuaj mas ntuj, sim me neej no yus hnov ntsoov mas khib siab thiab mob siab tshaj plaws. Kuv xav zoj kuv yuav khaws qws mus laj kom tuag kiag no los ua cas nws yog yus ib tug me yawm yij thiab nws tsis yog raug ntsej raug muag lawm, es yuav tsum yog ua yuav cai thiab. Ces kwv tij kuj cheem cheem, kwv tij kuj tsis pub kuv ua ntawd, ces thaum no ces nim no thaum uas nkawd tab tom sib ua es deg pob li tej laus hais ntawd lawm, ces peb cov kwv tij mam li sib tw dhia mus. Thaum no ces yawm yij ces tseem zaum rau saum plab mas mob mob kuv siab tshaj plaws. Ces yawm yij mam li nqis plhuav, ces thaum no kuv tus me poj niam nws kuj nyob rau saum nim no lub txaj tab sis nws kuj liab qab tag nrho xwb. Ces cov kwv tij kuj cem cem tas zog, cov kwv tij kuj cheem hais tias kom kuv tsis txhob ua kub ua nyam, es cia lawv mam cem xwb txawv lawm. Ces kuv chim chim siab los kuv cheem tsis tau kuv tus kheej, ces kuv txawm mus ob peb nrig rau niag yawm yij ntawd. Ces kuv txawm mus ob peb ncuav pias rau kuv tus me poj niam. Thaum no ces txawm muab nkawd cab ntuj teb tag hmo los mus txog rau pem vaj pem tsev. Ces peb muab sib tham ces thaum no ua lub niag neej los ua cas nyuaj luaj. Ces peb muab sib tham, peb muab sib kho. Ces kuv tus muam los nws chim chim tas zog, nws mas quaj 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 quaj. Nws xav tsis txog tias nws tus me txiv es yuav liam liam tshaj plaws. Ces thaum no kuv nug kuv tus me poj niam los nws kuj tham li uas kuv tham dhau los ntawd lawm xwb, hais tias thaum ub nkawd yeej hluas nkauj hluas nraug ces nkawd yeej tau sib ua thaum ub lawm, ces zeg no ces tus yawm yij thiaj li tau tuaj ntxias tus niam dab laug ua xwb no. Thaum no mas chim chim siab tshaj plaws li. Ces cov kwv tij hais tias seb kuv puas yuav lawm, poj niam liam li no, txawm hais tias deev tus no lawm ces lwm hnub lawv yeej yuav deev dua nraug dua. Ces seb kuv puas txaus siab yuav lawm. Ces kuv tias thaum hluas nkauj hluas nraug los nws yeej yog lub luab thiab ces kav liam puam chawj. Lub sij hawm no ces kuv twb yog tus uas yeej tag ib puas tsav yam ces ib lub niag neej thiaj li muab sib nrauj tag. Ces kuv tus me nyuam yog ib tug me nyuam tub uas yog hais tias nyuam qhuav muaj li ib lub xyoos ntawd xwb. Thaum no ces kuv tus me nyuam los kuj tseem yog ib tug me nyuam me me thiab. Ib lub xyoos xwb ces nws kuj tsis tau loj pes tsawg, nws kuj tseem nrhiav leej niam lub mis tas zog. Thaum no ces kuv tus muam ntawd nws nrauj nws tus txiv los tau ib nyuag ntu xwb, ces tus txiv kuj tau rov qab tuaj thov thov peb cov ua neej ua tsav, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias nyob ntawm nkawd yeem xwb, rau qhov tias wb ua dab laug thiab niam dab laug twb tsis sib yuav tag lawm ces nyob ntawm nkawd xwb. Ces thiaj li hais tias li ntawd ces cia nkawd ua ib siab rov qab sib yuav dua. Ua cas nkawd rov qab sib yuav tau ib nyuag ntu xwb ces kuv tus muam txawm xeeb tau nws ib qho niag me nyuam rau hauv plab. Thaum no ces kuv tus yawm yij ntawd nws kuj ua txuj hlub hlub kuv tus muam tas zog. Tab sis mas nws yeej tseem nyiag mus deev kuv tus poj niam uas yog kuv muab nrauj ntawd lawm. Nws yeej tseem nyiag mus deev tas li los nyiag mus ua nyiag mus deev tas li. Thaum no ces kuv tus muam nws tab tom xaab kiag ib qho niag me nyuam. Ces kuv tus yawm yij ntawd los nws kuj tsis yog ib tug neeg coj tus thiab, nws kuj yog ib tug neeg quav yeeb quav tshuaj. Lub sij hawm uas nkawd twb rov qab sib thov sib yuav no tag lawm nkawd mam li, nim no nws mam li haus yeeb haus tshuaj na. Ces thaum no ces kuv tus me muam los yug me nyuam mas txom txom nyem tshaj plaws, yeej tsis muaj ib qho yuav rau noj rau hnav li. Ib tug qaib cos muag tua rau noj nruab hlis xwb twb tsis muaj, tseem yog tau kuv niam thiab kuv txiv thiab tom peb xwb. Thaum no ces kuv tus me muam txom txom nyem tas zog, ho tus txiv los tau kiag qhov nyiaj coj mus yuav yeeb haus lawm xwb. Thaum no ces kuv tus muam ces nyob nruab hlis ib lub hlis ntawd, ces tus yawm yij ntawd los nws yeej tsis los tu tus muam li, mas ua rau tus muam txom txom nyem siab ntsws tshaj plaws. Lub sij hawm txawm dhau qhov no los mus tau ib nyuag ntu kuv tus muam ntawd nws txawm puv hli lawm xwb. Ces tus yawm yij ntawm no tsis yog ib tug neeg zoo, nws kuj yog ib tug neeg quav yeeb quav tshuaj thiab nws ho tseem mus deev hluas nkauj tas zog. Thaum no ces tus yawm yij rov qab mus deev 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 ces kuv tus me qub poj niam ntawd txawm muaj kiag nws ib tug me nyuam. Ces thaum no ces kuv tus niag qub poj niam ntawd nws txawm tsis kam muab pov tseg. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv los kuj muab yuam tuag nti ces kom cia li coj los yuav xwb. Thaum no ces coj los txog ntua, kuv tus me muam ntsia ua cas nws yog nws tus me nyab yav tag los, es hais tias yuav los nyob koom ua ib lub neej nyob ua ke. Ces thaum no kuv tus muam nws hnov tau hais tias yog nws tus me nyab yav tag los xwb, ces nws txawm chim chim tas zog, nws tau khiav tuaj rau tom peb. Ces nws tau khiav tuaj nyob rau hauv neej tsa lawm, ces thaum no ces lawv kwv lawv tij twb muab lwm qaib tag mus nrog lawv nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm. Nws plab niag me nyuam los yuav nim no tus yawm yij ntawm no ces twb yog li ntawm plaub tsib lub hlis ntawd lawm thiab. Ces thaum no kuv tus muam tau hle hlo hais tias kuv tus muam tsis yuav. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tau hais tias kom nws cia li rov qab mus uv, mus uv ib ntus seb zoo cas, ces nws kuj tau rov qab mus uv. Ces nws lam mus uv mus nyob tau li ob peb lub nyuag hlis ntawd xwb, ua cas zoo nkaus nws yog yus ib tug me nyab es los ua yus tus me niam yau. Es nws tu tu yus siab tsis txawj tag, muab xav mus xav los twb tsis tsim nyog nim no sib yuav lawm. Ces kuv tus muam cia li ua ib siab tawm ntawm tus nim no yawm yij ntawd. Ces thaum no ces tus muam cia li ua ib siab tawm ces cia li rov qab los nrog peb nyob. Ces tus yawm yij thiab kuv tus me poj niam uas yog niam dab laug nkawd thiaj li tau ua lub niag neej nyob ua ke. Nkawd nim ua luaj li, es nim ua wb ib nus muag lub niag neej piam tag puas tag. Los nkawd lub niag neej twb tsis kawg thiab, nkawd sib yuav tau ib nyuag ntu xwb. Niag poj niam los nyiam nyiam noj sab nraud, niag txiv los nyiam nyiam ib yam nkaus. Ces nkawd ua lub niag neej twb tsis sib haum xeeb thiab. Lub sij hawm nkawd los sib yuav tau li ib lub nyuag xyoo xwb, nws los yug tag niag me nyuam ntawd rau niag yawm yij no xwb, ces nws thiab tus yawm yij twb sib nrauj tag lawm. Ces tus yawm yij ces cia li los mus ua tib tug niag neeg quav yeeb quav tshuaj, ho kuv niag qub poj niam ntawd los cia li mus ua tib lub niag neej uas mus ua lub niam yau rau ub rau no. Thaum no kuv ces kuv cia li lam los mus yuav tau ib tug niag poj niam. Kuv ntshaw poj niam tas zog, kuv twb los nyob tau ntev ntev kuv mam li los mus yuav tau ib tug niag poj niam nyob, es nrog kuv nyob es thiaj li nim no paub ua lub niag neej. Ho kuv tus muam los ntshai ntshai tas zog mas yeej tsis kam yuav txiv. Nws tseem coj nws tus me nyuam ntxhais los nrog peb nyob es niaj hnub no nws twb tsis tau yuav txiv. Vim yog tias wb tus txiv los yog tias wb tus me poj niam ua rau wb lawm es wb thiaj li muaj qhov me siab qhov ntshai qhov tsis xav yuav txiv yuav poj niam lawm. Ces kuv twb los nyob tau ntev ntev tas zog ces kuv nyuam qhuav yuav poj niam tau tsis ntev no xwb. Niaj hnub nim no kuv tus me poj niam tseem tab tom ib plab niag me nyuam. Kuv tus me poj niam wb kuj ua lub niag neej sib sib hlub tas zog. Ho kuv tus me niam loj uas yog kuv muab nrauj lawm ntawd ces mus ua tib tug poj laib poj leeg mus ua niam yau rau rau no lawm xwb. Es yog li ntawd kuv thiaj li txaus siab hais tias muab kuv zaj me neej neeg coj los tham tso rau peb sawv daws mloog ua txoj niag kev lom zem, thiab txoj niag kev kawm paub hais tias yus mus nyob sib sib ze kom ceev faj sawv daws thiab. Ntshai tsam ib ntsis niam dab laug thiab nim no yawm yij lawv yog qub nkauj qub nraug ces lawv ho yuav mus muaj txoj niag kev sib dag sib deev. Es txawm li cas los lam muab coj los tham tso rau peb sawv daws mloog ua txoj niag kev kawm thiab kev paub xwb. Kuv vam thiab cia siab tias nej mloog tag lawm nej yuav muaj ib qho niag kev paub ntawm nej tus kheej me ntsis tuaj thiab. Es yog li ntawd kuv zaj me neej neeg kuv tsuas yog muab tham coj los tso tseg txij no xwb os. Ntawm kuv peb channel thaum kawg no, kuv ua nej tsaug txhua leej txhua tus uas tseem muaj lub sij hawm los nrog kuv koom kev lom zem thiab. Es yog hais tias nej ho nyiam kuv tham dab neeg neej neeg thiab nco ntsoov nyem lub taub teg rau kuv, thiab nco ntsoov mus nias tiv tam los yog hais tias nias subscribe pub rau kuv thiab. Es peb thiaj li pom nyob rau zaj txuas mus ntxiv tom ntej no. Ua tsaug ntau ntau, sawv daws nyob zoo.